Apabila seorang telah diberi salam, kemudian tidak lama sesudahnya bertemu lagi, tetap disunatkan mengucapkan salam buat yang kedua kalinya, dan seterusnya ketiga kalinya, dan seterusnya. Demikian pendapat yang telah disepakati ashab kami. Dalilnya ialah riwayat Abu Hurairah radhiyallahu anhu pada hadis yang menceritakan tentang solat yang kurang sempurna bagi seorang antara lain disebutkan innahu jaa fa shalla thumma jaa ila nabi sallallahu alaihi wasallam fa sallama alaihi faradda alaihi assalamu wa qala irja fa salli thumma jaa فسلم على النبي صلى الله عليه وسلم حتى فعل ذلك 3 مرات. ارجع فصلي فإنك لم تصلي. مش مكتوب عندك؟ ارجع فصلي ثم جاء. ما ذكر فإنك لم تصلي. ده الناقص. ارجع فصلي فإنك لم تصلي. وقال ارجع فصلي فإنك لم تصلي. نعم. ثم جاء فسلم على النبي صلى الله عليه وسلم حتى فعل ذلك 3 مرات. Sesungguhnya ia datang lalu melakukan solat, kemudian ia datang menghadap Nabi SAW, maka diucapkan salam kepada Nabi SAW. Nabi SAW menjawab salamnya secara bersabda, kembalilah solat, sesungguhnya kamu tidak solat. Maka kerjakanlah solat kerana kamu belum solat dengan sempurna. Orang itu kembali lalu mengerjakan solat, kemudian datang lagi, maka ia ucapkan pula salam kepada Nabi SAW sampai 3 kali ianya kerjakan hal itu. Dari Abi Hurairah radhiyallahu anhu, dari Nabi SAW bersabda, idza laqiya ahadukum akhah falyusallim alayhi fa in halat bainahuma shajaratun aw jidarun aw hajarun thumma laqiyahu falyusallim alayhi. Apabila salah seorang daripada kalian bertemu dengan saudaranya, maka hendaklah ia memberi salam kepadanya. Jika terdapat di antara keduanya pohon atau tembok atau batu yang mendindingi mereka, kemudian salah seorang daripada mereka bertemu dengan lainnya, maka hendaklah mengucapkan salam oleh salah seorang terhadap yang lainnya. Dari Anas radhiyallahu anhu yang berkata, kana ashabu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam laki-laki يتماشون فإذا استقبلتهم شجرة أو أكمة فتفرقوا يمينا وشمالا ثم التقوا من ورائها فسلم بعضهم على بعض. Para sahabat Rasulullah SAW berjalan, maka apabila di hadapan mereka ada pokok atau bukit, mereka berpisah, ada yang ke kanan, ada yang ke kiri. Kemudian mereka bertemu lagi di ujung penghabisan, maka sebahagian mereka mengucapkan salam kepada yang lain. Riwayat Ibnu Sunni. Nah, bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah wa ba'du. Tajuknya adalah, adakah kita perlu untuk mengulang salam bila kita berada di tempat itu berkali-kali? Yani kita ada di tempat ruangan ini, kemudian kita keluar, kemudian patah balik, perlu salam atau tidak? Katanya anjurannya iya, perlu bersalam. Kita keluar rumah atas sekejap 5 menit, masuk balik, kita dianjurkan untuk mengucapkan salam lebih daripada sekali. Nah, sehingga dalam hadis ini diceritakan beberapa dalil. Buktinya ada seorang sahabat Nabi datang, kemudian ada sholat tahiyatul masjid. Selepas sholat tahiyatul masjid, pergi ke halaqah Nabi dan mengucapkan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kemudian duduk bersama dengan Nabi. Kata baginda Rasulullah, ya fulan qum fasalli fa innaka lam tusalli. Hai fulan, kamu balik sholat lagi, tadi kamu tidak sholat. Kemudian fulan tu balik, bangkit, pergi sholat. Selepas sholat, patah balik lagi, mengucapkan salam. Padahal kan tadi sudah datang, sudah mengucapkan salam. Dia pergi sholat balik, patah balik lagi dan mengucapkan salam. Sampai diulang 3 kali. Katanya, fulan qum fasalli fa innaka lam tusalli. Pergi salat balik, tadi kamu tidak salat. Dia salat balik, datang lagi mengucapkan salam kali yang ketiga. Padahal hanya jaraknya terlalu dekat. Jadi di sini Nabi tidak mengingkari perbuatan sahabat tadi, walaupun ulang alik di tempat yang sama dengan mengulangi salam yang diulang sampai 3 kali. Di sini diambil pemahaman bahwa bila kita berada di satu tempat kemudian berpisah
walaupun sesaat, dan patah balik lagi kita dianjurkan untuk mengucapkan salam kali yang kedua walaupun beberapa kali. Sehingga dalam hadis yang kedua di sini katanya, kalau seseorang itu berjumpa dengan kawannya dan mengucapkan salam, kemudian fa in halat bainahuma syajaratun aw jidarun, berjalan, kemudian terpisah disebabkan oleh kerana pokok, satu ke sini, satu ke sini. Jumpa balik sini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dianjurkan untuk mengucapkan salam. Ya subhanallah. Semuanya adalah tujuannya untuk kita dapat banyak pahala. Itu je. Hanya kita mahu atau tidak. Al-mahrum man harama nafsahu. Orang yang diharamkan daripada pahala adalah orang itu sendiri yang tak nak tu pahala. Ada peluang apa pasal tak diambil? Faham dong? Oleh hal seperti mana saya sebutkan sebelum ini, Sayyidina Abdullah bin Umar pergi ke pasar, tak ada hajat nak beli apa, saja nak mengucapkan salam. Pasal di pasar banyak orang. Oleh hal setiap kali jumpa, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa di antara yang dijadikan oleh Rasulullah SAW untuk mencipta masyarakat yang memartabatkan nilai salam, hatta di tepi jalan, hatta di jalan raya. Katanya bil hadis, iyyakum wal julus fi turuqat. Katanya, hati-hati kamu daripada duduk di jalan raya. Yani jalan raya itu maksudnya tempat yang menjadi orang sempang-sempang, tapi tempat itu tempat publik, orang lalu lalang kat situ. Kalau tak tahulah kalau istilah apa istilahnya kalau di Malaysia ni, kalau tempat orang lepak-lepak tu kan, biasanya kalau ada orang itu kalau orang jaga malam tu macam ada pondok kan, orang duduk di situ, tapi kawasan situ orang selalu lalu lalang kat situ lah. Kemudian bila lalu lalang kat situ orang kan Assalamualaikum. Kata baginda Rasulullah SAW, iyyakum wal julus fi turuqat, katanya, hati-hati kamu daripada duduk di tempat yang publik, tempatnya orang lalu lalang situ. Kemudian kata sahabat, ya Rasulullah, laisa lana lahu buddun. Ya Rasulullah, kita tak ada tempat lain nak sembang-sembang kecuali kawasan-kawasan itu je, tempat kami lepak-lepak. Kata baginda Rasulullah, wa in kan wala bud fa'atu tariqa haqqahu. Kalau meskipun kamu duduk lepak-lepak di kawasan itu, yakni kawasan yang menjadi lalu lalangnya orang ramai, yakni publik, orang tempat lalu umum, kawasan awam, fa'atu tariqa haqqahu, maka berikanlah pada jalan itu akan haknya. Tengok macam mana indahnya Islam ini, hak mesti diberikan, bukan hanya hak manusia, hak binatang, tapi hak jalan pun juga. Qal fa'atu tariqa haqqahu, berikan pada jalan itu akan haknya. Kalau apa itu hak jalan Rasulullah? Katanya raddut tahiyyah, menjawab salam. Ini kalau orang duduk di kawasan publik itu mestilah orang lalu lalang. Bermakna kalau ramai orang lalu lalang pada zaman itu, orang lalu lalang di kawasan publik, Assalamualaikum, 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 sehingga orang satu dengan yang lain mengisytiharkan salam. Jadi kalau nak duduk di kawasan publik itu, dia duduk sembang-sembang, orang Assalamualaikum, Waalaikumsalam, sembang balik, belum selesai Assalamualaikum, Waalaikumsalam. Itu sudah resiko. Kamu mau duduk di kawasan situ, orang lalu lalang salam, kau kena jawab. Jika tidak, jangan duduk, karena tidak dapat tunaikan hak jalan raya orang yang menjadi lalu lalang kawasan tersebut. Faham dong? Sehingga diberi perhatian dalam hal ini masyarakat pada waktu itu, masyarakat yang aman, damai, tentram, semuanya kenal. Assalamualaikum, Assalamualaikum. Jadi semua bukan hanya salam itu dalam slogan, tapi salam itu orang-orang yang lalu langsung jadi kenal, jadi tahu, jadi mesra, jadi rapat. Nah, wahada mengulangi salam lebih daripada sekali. Kana ashabu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yatamashawun. Sahabat Rasulullah bila berjalan bersama, fa idza istaqbalathum syajaratun aw akamatun, kalau lagi berjalan ada bukit yang menyebabkan mereka terpisah macam ni.
Dan satu ke kanan, satu ke kiri, satu ke kanan. Untuk jumpa balik di hadapan. Hanya terpisah sesaat tu jumpa balik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Faham dong? Kalau kita pergi asrama lah, kalau kita punya madrasah lah kan, kita masuk bilik guru, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kemudian guru tu pindah ke musalla, kita jumpa lagi, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karena sudah berpindah tempat, satu bilik guru, tadi musalla, kemudian jumpa di mana, di kantin. Al-muhim syiar raf'us salam. Syiar itu mengangkat salam. Gerak. Faslun, apabila dua orang saling bertemu dan saling mengucapkan salam sekaligus, menurut Al-Qadhi Husain dan Abu Sa'ad Al-Mutawali, kedua orang itu dihukum sebagai pemberi salam, maka keduanya wajib pula menjawab salam masing-masing. Tetapi menurut Asy-Syafi'i, pada masalah ini masih harus dilihat dulu persoalan. Kenapa? Kerana lafaz salam ini dapat diertikan sebagai jawab. Apabila salah seorang daripada mereka mengucapkan terlambat, maka yang terlambat adalah sebagai penjawab salam. Jika kedua-duanya sama mengucapkan pada waktu yang bersamaan, maka salah satu tidak dikatakan sebagai jawapan. Pendapat Asy-Syafi'i ini adalah yang benar. Naam. Hada berkenaan jika idza talaqa ar-rajulan, kalau dua orang bertemu. Fasallama kullu wahid minhuma ala sahibi daf'atan wahidah. Dia ucap Assalamualaikum, dia ucap Assalamualaikum serentak. Atau ahaduhuma ba'da al-akhar, atau ini Assalamualaikum, dia pun Assalamualaikum juga. وقال القاضي حسين وصاحبه أبو سعيد المتولي يصير كل واحد منهما مبتدئا بالسلام فيجب كل واحد منهما أن يرد على صاحبه. Kalau saya jumpa dengan Muhammad Bagir, saya ucap Assalamualaikum serentak, dia ucap, saya pun ucap Assalamualaikum. Jadi suara ini sama bertembung, sama-sama mengucap Assalamualaikum. Siapa sekarang yang salam, siapa yang kena jawab salam. Atau saya mula Assalamualaikum, dia pun sama Assalamualaikum, walaupun saya dulu yang mula, tapi dia pun ucapannya Assalamualaikum karena hasratnya ingin memulai salam. Jadi sama-sama mengucapkan Assalamualaikum. Jadi siapa yang mula, siapa yang patut jawab. Kata Syekh di sini mengatakan kedua-dua menjadi pemula kepada salam, kedua-dua kena menjawab salam. Jadi masing-masing Assalamualaikum karena sama-sama, masing-masing Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nah, betul? Kadang-kadang kita cakap telefon kan, kita ringing, kita Assalamualaikum, sana ada Assalamualaikum juga, kan? Kadang-kadang kita kerap macam tu. Sama-sama kena jawab Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Wa qala Syafi'i hadha bi nadar, fa inna hadha al-lafz yasluhu lil jawab, fa in kana ahaduma ba'da al-akhar kana jawaban, wa in kana dafatan lam yakun jawaban. Hadha li qala Syafi'i huwa shawab, katanya. Pendapat yang tadi ada pendapatnya Al-Mutawalli. Pendapat yang kedua, fa inna hadha al-lafz, yani Assalamualaikum, yasluhu lil jawab, mesti dijawab. Fa idza kana ahaduma ba'da al-akhar kana jawaban. Kalau seorang itu juga Assalamualaikum, yang sana juga Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, okeylah. Kalau begitu yang tadi dah jawab dah, tak perlu nak mengulang balik. Pendapat yang kedua, wa in kana daf'atan, kalau sekali sama-sama Assalamualaikum lam yakun jawaban, maka tidak menjadi jawaban, masing-masing kena menjawab Waalaikumsalam. Apabila seseorang bertemu dengan seseorang, lalu salah seorang daripada mereka mengucapkan salam dengan lafaz Waalaikumsalam, menurut Al-Mutawalli, apa yang diucapkan itu tidak dapat dikatakan salam.
oleh itu tidak wajib dijawab. Panas. Sebab bentuk kalimat seperti itu tidak benar kalau diucapkan pada awal perbicaraan. Adapun apabila ia mengucapkan alaikassalam atau alaikumussalam tanpa memulai wa, maka Imam Abu Hasan Al-Wahidi memutuskan bahawa ucapan itu adalah salam yang wajib dijawab, walaupun susunan kalimat yang menyalahi kebiasaan. Apa yang dijelaskan oleh Al-Wahidi ini ditetapkan pula oleh Al-Imam Al-Haramain. Mungkin pula tentang salam dalam bentuk seperti di atas ada dua pendapat, sebagaimana apabila pada ketika solat ditutup dengan alaikumussalam. Adapun ada dua pendapat di kalangan ashab kami. Apakah dengan salam demikian sudah sah solat ditutup atau belum? Memang pendapat yang lebih sahih sah salam itu, yang bererti solat sudah ditutup. Mungkin pula dapat dikatakan bahawa salam seperti itu tidak wajib dijawab. Daripada Abu Jazil Huzaimi Ada katanya, amma idza qal idza laqa insanan faqala mubtadi' wa alaikumussalam. Kalau saya jumpa dengan Muhammad Fakir, kemudian saya terucap, patutnya ucap assalamualaikum, tapi saya ucap waalaikumsalam. So macam mana? Sengaja atau tak sengaja? Kan beda kan? Assalamualaikum, salam sejahtera untuk kamu. Atau saya sebut waalaikumsalam, untuk kamu salam sejahtera. Kan bedanya salam sejahtera untuk kamu atau untuk kamu salam sejahtera. Adakah ini sudah dikatakan salam kalau dimulai dengan waalaikumsalam? Katanya yakunu dzalika salam. Kalau mutawalli la yakunu dzalika salaman fala yastahiqqu jawaban. Tak. Kalau orang jumpa waalaikumsalam, adakah perlu dijawab waalaikumsalam juga? Tidak. Kata siapa? Kata mutawalli, Syekh Mutawalli. Apa sebabnya? Sebab itu tidak dikatakan sebagai salam yang layak untuk dijawab. Salam yang layak dijawab menurut Syekh Mutawalli bila salamnya didahulukan berbandingkan untuk kamunya. Assalamu alaikum. Baru dijawab waalaikumsalam. Kalau disebut alaikumussalam, katanya tak perlu jawab karena tidak termasuk salam. Kalau dijawab bukan salah. Tapi adakah wajib menjawab? Kan sekarang kita berbicara tentang hukum. Mengucapkan salam itu sunnah, menjawab salam itu wajib. Tapi kalau salamnya tak betul, adakah wajib untuk dijawab? Tidak. Tapi boleh dijawab? Boleh. Qultu amma idza qala alayka aw alaikumussalam bighairi waw. Kalau orang yang datang itu mengucapkan salamnya bukan waalaikumsalam, tapi alaikumussalam, tanpa waw. Katanya faqata al-imam Abu Hasan Al-Wahidi bi'annahu salamun yatahattam 'ala al-mukhatab bihi al-jawab. Ya, kalau dia ucap alaikumussalam, memulai alaikumussalam, kita yang dengar kena jawab waalaikumsalam. Ini dalam istilahnya ada huruf waw atau tidak. Kalau ada waw, saya datang jumpa dengan Muhammad Bakir, waalaikumsalam, katanya tak perlu jawab. Apa sebab? Sebab itu bukan dikatakan salam. Tapi kalau alaikumussalam, ya itu bahagian daripada salam yang wajib untuk dijawab. Hanya aturannya sepatutnya adalah assalamu alaikum, bukan alaikumussalam. وإن كان قد قلب اللفظ المعتاد وهذا الذي قاله الواحد هو الظاهر وقد جزم أيضا إمام الحرمين فيجب فيه الجواب لأنه يسمى سلاما ويحتمل أن يقال في كونه سلاما وجهان كالوجهين لأصحابنا في إذا قال في تحلله من الصلاة عليكم السلام. هل يحصل به التحلل؟ Orang selesai fil alamin annaka hamidum majid, alaikumussalam warahmatullahi wabarakatuh. Kayf sawi? Kayf hukmu? Katanya na'am.
Menurut sebagian pendapat itu yahsul salam, maknanya sudah dia kembali kepada halal. Maksudnya halal selesai daripada salatnya. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tapi jangan buat, walaupun di sini nanti orang sebelah jadi apa benda ini, dia salam dengan siapa ini kan. Oleh hadap perlunya untuk kita tahu aqwal al-fuqaha, pendapat para ulama yang bila dalam fiqh ini ada istilahnya iftiradat. Iftiradat dalam fiqh ulama itu membahaskan isu-isu yang bersifat kemungkinan. Kalau jadi macam ini macam mana? Kalau begini macam mana? Kalau begitu macam mana? Itu dalam fiqh selalunya warid. Kalau orang terlepas cakap contohnya kan. Masa fil alamin innaka hamidum majid. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Aku tersebut waalaikum lah. So dalam fiqh macam mana? Faham dong? Jadi dalam fiqh itu yang akan mengukur adakah perbuatan itu akan dianggap dia sudah selesai daripada salatnya atau tidak. Tapi kalau dia waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, ini tak termasuk daripada salam yang sah, tapi salam yang tidak sah. Salam yang sah assalamualaikum atau alaikumussalam. Hal yasul bidzalika at-tahallul am la? Al-asah annahu yahsul. Bila disebut al-asah annahu yahsul bermakna muqabil al-asah annahu la yahsul. Nah. Qira. Dari Abu Jazi Hujaimi al-Sahabi Asy-Syahabi radhiyallahu anhu, seorang sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam, telah mengungkap Jabir bin Sulaim bin Sulaim, Jabir bin Sulaim. Ada pula yang mengatakan Sulaim bin Jabir. Ia berkata, ataitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam faqultu alaika assalamu ya Rasulullah, faqala la taqul alaika assalam fa inna alaika assalamu tahiyyatul mauta. Tahiyyatul mauta. Tahiyyatul mauta. Naam. Aku datang kepada Rasulullah SAW, lalu aku berkata, alaikassalamu ya Rasulullah. Lalu Nabi SAW bersabda, jangan engkau katakan alaikassalam, kerana ucapan alaikassalam adalah salam bagi orang yang mati. Riwayat Abu Dawud dan lain-lain. Dengan isnad-isnad yang sahih, hadis ini dikatakan oleh Tirmidzi hasan sahih. Mungkin maksud hadis ini sesuatu keterangan tentang salam yang sebaik-baiknya, yang paling sempurna, tidak bererti bahawa alaikassalam bukan salam. Wallahu a'lam. Imam Abu Hamid Al-Ghazali dalam kitab Al-Ihya menerangkan dimakruhkan mengucap salam dengan kalimat alaikassalam berdasarkan hadis tersebut. Menurut pendapat yang terpilih, makruh hukumnya mengucap salam dan wajib menjawabnya kerana ia adalah salam. Agak mungkin tahiyatul mauta juga maksudnya jawaban orang mati kepada orang yang hidup. Jadi kita assalamualaikum, kalau pergi ziarah orang ziarah kubur, assalamualaikum dara qaumin mu'minin. Jawaban orang mati kepada yang hidup walaupun kita tak dengar alaikassalam. Karena orang yang mati kena mesti menjawab juga. Karena kalau tidak, untuk apa kita bersalam kalau tidak ada faedah pada salam itu. Faham dong? Kita bahas hukum salam sunnah, menjawab salam hukumnya wajib. Kalau begitu orang mati kena ada taklif ke untuk menjawab salam? Kewajiban bagi orang mati? Tidak, bukannya menjadi kewajiban kepada mereka, tetapi hak kepada orang yang datang menziarahi adalah dijawab dengan akan salam yang diucapkan oleh orang yang mengucap salam. Bukan satu kewajiban. Jadi di alam barzakh ini tidak ada kewajiban apapun bagi orang sudah meninggal dunia. Faham dong? Tapi adakah mereka berkomunikasi? Ya, mereka berkomunikasi. Mereka terhibur kalau diziarahi oleh orang yang hidup daripada keluarganya atau temannya. Mereka mendengar apa yang kita ucapkan ketika berziarah kepada mereka. Kalau mereka boleh mendengar, ya mereka boleh berbicara. Kalau berbicara walaupun kita tak dengar. Faham dong? Ada berkenaan dengan cara mengucapkan assalam. Razaqanallahu iyyakum kamal fahmi
warzuqna wa iyyakum wa ahlana auladana wa tullabana jami'an ya rabbal alamin as-salamah fid dunya wal akhirah wa fil barzakh amin ya rabbal alamin. من كتاب فقه السنة النبوية من العهود المحمدية للشيخ أسعد محمد سعيد الصغري نفعنا الله به وبعلومه في الدارين آمين. أخذ علينا العهد العام من رسول الله صلى الله عليه وسلم أن نساعد الفقراء بالعمالة إذا طلب منا الفقراء أن نكون عمالا لهم على الزكاة. Diambil janji secara umum daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk kita membantu fakir miskin. Membantu fakir miskin. Kalau kita diminta tolong oleh mereka supaya menjadi umal, pekerja, petugas dalam mengagihkan zakat, maka hendaklah kita mengambil tanggung jawab itu. Tujuan daripada amil zakat adalah untuk membantu fakir miskin. Mereka yang bekerja sebagai amil adalah membantu kolek zakat dan membantu agih zakat. Dengan demikian dia memudahkan urusan fakir miskin untuk menerima bantuan. Dengan apa? Mungkin fakir miskin tak kenal dengan orang kaya. Mungkin fakir miskin kalau dengan langsung mungkin tak dikasih, atau dikasih pun sikit, atau tak merata. Jadi adanya amil memudahkan. Orang kaya yang nak keluarkan zakat boleh serah kepada amil, karena amil dah ada kerja mendata, ada list siapa fakir miskin yang boleh untuk terima. Dengan begitu orang kaya tak perlu susah payah. Jadi fungsi amil ini memudahkan kepada kedua-dua belah pihak. Memudahkan orang kaya yang mengeluarkan zakat, memudahkan kepada fakir miskin untuk terima zakat. Katanya illa idza lam nathik bi nufusina min jami' dhalik, kecuali kalau kita tak percaya dengan amil, yakni kalau amilnya tak betul, kalau amilnya kolek untuk poket sendiri, kalau amilnya tidak amanah, tidak jujur, maka dalam hal ini kita tidak menyerahkan kepada mereka dan langsung menyerahkan kepada fakir miskin. هذا الموضوع الذي كنا نتكلم عنه. وإعطاؤه للفقراء من غير غلول فإن خفنا ذلك تركنا العملات تقديما لمصلحة نفوسنا على مصلحة الغير. وهذا العهد يخل به كثير من الفقهاء والعلماء ويقولون أي شيء لنا في ذلك، فإن شاءوا يعطون الفقراء وإن شاءوا يمنعونهم. وغاب هؤلاء عن قول الله تعالى خذ من أموالهم صدقة تطهرهم وتزكيهم بها وصل عليهم. يعني اطلبها منهم ولا تتوقف على أنهم يعطونها لك بغير سؤال، فإن المال محبوب للنفوس وقليل من الناس من يوق شح نفسه. Itu ada dulu orang dia nak keluarkan zakat tapi dia bakhil, dia kedekut. Walaupun bakhil, ini saya punya abah dulu cerita. Katanya ada orang kedekut, tapi dia takut pada Allah Ta'ala. Sehingga satu hari dia pun dah kira-kira dia punya duit, aku kena wajib keluar zakat nih. Tapi punya berat nak keluar zakat pasal sifat bakhilnya itu. Macam mana nak keluarkan zakat? Nak keluarkan berat sangat pasal dia bakhil. Akhirnya dia dah kira duit berapa zakat yang perlu dikeluarkan. Sudah diagihkan 2,5%, diletakkan di loker. Satu loker duitnya dia, yang satu loker lagi duit zakat yang mesti diagihkan. Dia panggil punya pembantu, Ta'al. Dia punya khadim pembantu dipanggil. Kemudian katanya ikat saya punya, dia duduk di kursi, ikat dia punya tangan, ikat dia punya kaki. Kalau khawatir takut kalau loker tidak buka tangan dia dah tak jadi nak kasih duit zakat nanti. Saya takut dengan Allah Ta'ala juga. Akhirnya
Ikutlah pasal khadim itu disuruh dia ikat tangannya, kedua kakinya ikat. Maka kunci ambil di bawah situ, di bawah ambil kunci diambil, gerak sikit dia punya tangan. Kemudian dibuka loka, makin kuat dia punya gerakan tangan dia. Sampai ketika diambil untuk diserahkan kepada amil, dia sampai jatuh daripada kursi. Ini orang kedekut tapi takut pada Tuhan. Sebab itu mesti keluarkan dia punya zakat walaupun dalam keadaan demikian. Tapi ada orang dia yang sengaja tak keluarkan zakat, dia tak ada barakah pada hartanya. Nah. Maka Syekh Abu Bakar Al-Hudaydi يأخذ من الناس زكاة بالإلحاق ويعطيها الفقراء والمساكين فقيل له إنهم يصيرون يفرحونك وقال سوف يحبونني في الآخرة حين يرون ثواب أعمالهم. Karena ada seorang bernama Syekh Abu Bakar Al-Hudaydi. Dia datang pergi ke rumah orang kaya. Dipaksa orang kaya untuk keluarkan zakat. Kata teman-temannya mengatakan, ya Syekh Abu Bakar, nanti orang benci kepada kamu. Nanti orang tak suka dengan kamu, dengan perbuatan kamu. Tak apa, dia berbenci kepadaku di dunia, nanti di akhirat dia akan sayang pada aku. Kalau melihat amal perbuatan zakat yang diberikan, dia akan seronok. Faham tak? وقد قال أخي أفضل الدين شخص مرة لا تترك فعل الخير وإن خفت أن يذمك الناس فقل له سيدي فقال له سيدي علي الخواس لو ذموك وفرغوا من ولو ذموك وفرغوا من الذنب. Tak apa, dalam melakukan perkara yang betul hatta orang nak maki. فقال يا أخي كل شيء ندبك الشرع إليه ولا تتعلل بعذر عادي من حياء أو خوف ذم فإن العذر لا يقبل إلا إذا كان شرعيا كخوف على نفسه من الغلول. رواه الترمذي من حديث حسن رافع بن خديج رضي الله عنه سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول العامل على الصدقة بالحق لوجه الله تعالى كالغازي في سبيل الله عز وجل حتى يرجع إلى ahlihi. Dan orang yang jadi ambil dalam mengumpul kolek zakat, dia agihkan kerana Allah Subhanahu wa taala, perbuatan itu umpama jihad fi sabilillah, sehingga dia balik. Balik ke mana? Balik ke keluarganya. Apa maknanya? Amil tu kena pergi datang. Datang pergi ke orang kaya untuk promote, datang pergi ke orang miskin untuk kasih. Ada kalau madrasah ke yang ada terima amil, dia tidak hanya tidak hanya menunggu orang datang, tapi kena pergi. Bila pergi tu nampak orang susah, hati dia bersyukur, alhamdulillah aku punya keadaan lebih baik daripada orang itu. Dia tak keras hati itu. Faham tu? Lebih lagi kalau koleknya duit banyak, wih, juta-juta duit ini. Wih, banyak ini. Biar orang-orang miskin itu datang. Kalau dia pergi, nampak dia punya punya katil macam mana, dia punya kursi macam mana, dia punya bumbung bocor macam mana, dia punya pinggan macam mana, belum dia seorang ada dalam tu yang sakit macam mana. Berapa kita bagi kepada orang miskin tu? Oh, jangan kita nampak simpan duit berapa kita simpan. Yang kita bagi kepada itu cukup berapa hari. Apa yang dia boleh guna daripada duit zakat yang kita mesti merantau karena terlalu ramai orang yang memerlukan, yang kita bagi cukup berapa lama untuk orang itu. Dengan begitu, sebanyak mana collection yang kita collect daripada zakat, nak dibandingkan orang yang susah menerima zakat, itu collection banyak tak ada apa-apanya. Dengan begitu dia tak sombong. Dengan begitu dia tak sok sendiri. Dengan begitu dia tersentuh hatinya, dengan begitu dia menjadi orang yang lembut hatinya melihat kepada keadaan orang-orang miskin yang diberi. Faham tu? Oleh hal dianjurkan orang zakat itu mengeluarkan zakat bagi dengan tangannya sendiri, supaya nampak macam mana orang susah, supaya tak merasa berjasa dengan orang yang menerima daripada zakat. Sebab apa yang kita kasih dengan apa yang ada pada orang punya itu keperluan, tak ada apa-apa yang kita kasih.
Aku bagi, sudah keluarkan zakat. Orang keluarkan zakat. Berapa? Kalau 1 juta. Wih, banyak 1 juta. Iya. Ikut ukuran dia. Kalau bagi fakir miskin, orang miskin ada berapa? Ada 1 juta. Nah, kalau kita keluarkan zakat 1 juta, orang miskin ada 1 juta. Berapa orang terima per orang? Faham dong? Jadi belum ada apa-apanya bandingkan dengan keadaan orang yang susah. Padahal katanya pergi bagi. Biar tahu kita bagaimana nikmat dikasih oleh Allah kepada kita dengan melihat keadaan orang-orang yang miskin. Jadi katanya di sini amil itu yakni yang kolek, dan amil itu yang datang bagi kepada orang fakir miskin. Nah, قال وروى البخاري مسلم أبي موسى رضي الله عنه النبي صلى الله عليه وسلم إن الخازن المسلم الأمين الذي ينقذ ما أمر به فيعطيه كاملا موفرا طيبة به نفسه فيدفعه إلى الذي أمر له به أحد المتصدقين. Katanya, orang yang dia menyimpan harta, amillah yang kolek zakat atau sedekah, jujur, lalu dia tunaikan seperti mana diperintah, ikhlas ketika menyampaikan tugasan itu, baik dan bijak dalam mengurus, maka ketika dia menyerahkan kepada si fakir miskin yang menerima, amil tuh pahalanya sama dengan orang yang mengeluarkan zakat. Bukan duit dia, ya, tapi sebab dia itu harta sampai kepada fakir miskin. Oleh sebab itu tugas amil bukan mudah. Tugas amil bukan senang. Dia kena pastikan siapa keluarkan zakat, dan dia kena pastikan siapa yang menerima zakat. Fakir ke miskin ke gharimin ke fisabilillah ke bermiskin ke, dia kena mesti tahu. Itu kan kena dibagi kepada 8 asnaf. Dia kena ada list yang mana fakir, yang mana miskin, yang mana gharimin. Lepas itu dipantau. Ini orang tak selamanya fakir. Mungkin tahun ini fakir, tahun depan dia kaya. Sudah kena pantau. Fulan tu aku bagi tahun lepas, dia masih fakir ke? Jadi kerja amil sentiasa update. Tengok si pengeluar zakat dan juga penerima zakat. Hari ini si fulan keluar zakat, esok mungkin dia bankrupt apa semua. Mungkin jadi akan bertukar jadi penerima zakat. So ambillah tahu dah. Si fulan tahun lepas dia keluarkan zakat karena dia bankrupt dia fakir, dia susah, paralysis, dia sakit. Bagi. Jadi kerja amil bukan hanya duduk kolek, orang datang bagi. Tak kena pergi cari. Faham tak? Wallahu ta'ala alam. Mana tadi? Tanya sini. Apa simpan? Banyak Muhammad Bagir. Abu pegang mana tadi? Gerak. Ya Allah, barakah. Allah Ta'ala wa nafa'na bihi bi'alumi fi darain amin ila qal. Ketujuh, salam dan duduk di majlis ilmu. Apabila hadir ke majlis gurunya, maka berilah salam kepada para hadirin dengan suara yang mampu didengari oleh kesemua hadirin dan kepada guru secara khusus dengan melebihkan penghormatan dan kemuliaannya. Demikian juga memberi salam ketika mahu pulang dari majlisnya. Sebahagian ulama berpendapat bahawa majlis ilmu itu ketika majlis ilmu sedang berlangsung merupakan antara tempat-tempat yang tidak digalakkan memberi salam. Pandangan ini bercanggah dengan praktikal para ulama dan adat kebiasaannya. Sebaiknya pandangan tersebut ditujukan kepada seorang yang sedang sibuk dengan hafazan dan mengulang-ulang pengajiannya. Adab ketika kita berjumpa dengan guru atau orang yang lebih layak untuk kita berikan salam kepada mereka, maka mereka diberikan salam khusus setelah salam umum. Kita sekarang dalam ramai contohnya, kita punya orang tua dan ada tetamu yang lain.
So kita baru sampai, balik daripada sekolah ke, balik daripada kelas ke, balik daripada halaqah ke. So kita Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Semua jawab Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mana kita dahulukan untuk kita pergi datang untuk bersalaman adalah kita punya orang tua. Salam khusus, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam khusus kepada orang tua kita. Atau kalau guru, siapa kita kena mulakan dalam kita berucapkan salam? Kita punya guru. Orang tua diberikan priority karena kita punya orang tua. Kita punya guru diberikan priority disebabkan oleh karena dia yang mengajar kepada kita. Faham dong? Kita ada ramai. Contoh kalau kita ada dalam satu majelis, kita ada orang tua kita dan ada orang-orang lain. Kalau kita masuk, maka orang yang paling dekat dengan kita adalah orang dekat pintu itu. Tapi bukan orang tua kita. Orang tua kita duduk ke sini. Di situ ada orang lain duduk. Kalau kita masuk, paling dekat dengan orang yang ada di situ. Mana kita dahulukan salam? Kita punya orang tua dulu. Pas itu karena sebelah kanan orang tua kita. Nah, kalau nak salam semualah, tapi start dengan orang tua. Kalau guru, start dengan guru. Sebagai penghormatan yang khusus. Faham dong? Hada katanya, kalau hadir dalam satu majelis, ucapkan salam. Ini jika tidak dalam keadaan mengajar. Sembang-sembang contohnya. Nah. Kemudian wa khusus syekh, dan menyampaikan salam khusus kepada guru. Faham dong? Apa nama? Qum lil muallimi tabjila kadal muallimu an yakuna rasula. Berdirilah kamu untuk menyambut guru kamu. Sesungguhnya guru itu hampir menjadi rasul. Macam mana guru hampir menjadi rasul? Bukan jadi nabi. Oleh karena kedudukan guru itu mengajarkan ilmu, adab, akhlak, takut pada Allah Subhanahu wa taala, maka tugasan itu adalah tugas para nabi dan juga para rasul. Jadi diberikan perhatian kepada guru. Faham dong? Itu bukan berlebihan ke? Bukan melampau ke? Bukan ta'assub ke? Yang ta'assub kalau membenarkan gurunya ketika berbuat salah, betul. Tak boleh begitu. Guru boleh berbuat salah. Guru kan manusia, bukan malaikat. Tapi kalau dia buat salah, jangan sampai kesalahannya menutup segala kebaikan yang dilakukan oleh guru itu. Jangan karena seekor nyamuk kita bakar kelambu. Guru tergelincir berbuat salah, macam mana? Dia manusia. Siapa orang yang lebih mulia setelah Rasulullah? Para sahabat. Sahabat buat dosa, tidak buat dosa. Ada tak tergelincir buat dosa? Ada. Ada yang mereka minum arak? Ada yang sampai dihukum. Ada mereka tergelincir kepada zina? Naam, ada dalam hadis disebutkan. Lalu kita terus tolak. Itu sahabat tak betul. Sahabat kan manusia. Pada bahagian itu dia tergelincir, ya, tapi sudah insaf, sudah bertaubat. Mereka adalah sahabat Nabi SAW. Pada dosanya tetap dia dosa bersalah, pada penghormatannya tetap dihormati. Guru juga sama seperti itu. Bila orang itu dianggap ta'assub dan melampau kepada gurunya, kalau gurunya salah masih dikatakan betul. Kalau menghormati gurunya dengan merendahkan guru orang lain, itu baru dia melampau. Guru saya lebih baik daripada guru kamu tak betul itu. Ada melampau ta'assub itu. Paham dong? Tapi kalau dia datang ke majelis, dihormati gurunya dulu. Faham dong? Guru agak di belakang, ada orang datang di hadapan, gurunya dulu. Faham dong? Kalau dia sedang duduk, kawan-kawan datang, semua dia salaman, gurunya datang, dia sambut berdiri. Contohnya, diberi penghormatan beda dengan yang lain sebab dia guru.
Faham Tom? Sampai dikatakan bahwasanya orang orang tua ini ada 2, ada 3. Di antaranya orang tua jadi sebab kita lahir. Adanya badan ini. Orang tua yang mendidik kita punya ruh untuk kenal kepada Allah Ta'ala. Ada guru yang istimewa, orang tua yang istimewa, karena mengajarkan kita ma'rifatullah, kenal pada Allah sebab dia, tahu baca Quran sebab dia, tahu hukum hakam sebab dia, beramal kebaikan ibadah sebab dia, dapat pahala sebab dia. Apalagi yang kurang besar jasa kepada guru kepada muridnya. Oleh sebab itu diberi perhatian khusus lebih daripada yang lainnya. Faham dong? Jadi tak ada di sini istilah berlebihan atau ta'assub atau melampau. Gerak. Apabila memberi salam, janganlah pula melangkah tengkuk-tengkuk para hadirin untuk duduk berhampiran dengan gurunya, sedangkan tempatnya bukanlah di situ. Sebaliknya, hendaklah dia duduk di mana-mana tempat yang mampu dicapai di dalam majlis itu. Sebagaimana yang diriwayatkan di dalam hadis, sekiranya guru dan para hadirin mempelawanya secara terbuka agar dia berada di hadapan atau berada di tempat duduknya yang berhampiran dengan guru atau tidak, atau dia mengetahui bahawa guru dan para hadirin mengutamakan beliau untuk berada dekat dengan guru, maka tiada salahnya. Contohnya kita ada dalam satu majlis, kita punya memang sahabat itu datang lambat. Aku nak dekatlah dengan guru, awak datang lambat, datanglah awal. Jika datang lambat, dia tak boleh bagi laluan. Bagi laluan apa enggak tahu, datang lewat. Katanya duduk ke belakang. Di mana majelis itu saf, di mana majelis itu berakhir, ada istilah saf yang kosong, kamu duduk di situ. Tak boleh melangkahi orang lain. Kecuali ada sebab-sebab tertentu. Yang gurunya mahu dia memang duduk di hadapan. Contohnya dia musyarakah jadi munsyid, jadi baca qasidah contohnya, tak ada orang lain. Dalam hal ini dia ada sebab nak maju ke depan, disebabkan kebiasaan gurunya kalau selesai daripada acara dia baca qasidah di depan. Adakah dia akan dianggap tidak sopan kalau dia melangkahi atau minta laluan untuk maju ke depan? Tidak, disebabkan itu adalah kehendak daripada dan keinginan daripada gurunya. Atau dia pembaca kitab contoh, maka dia boleh maju ke depan. Atau ada sebab-sebab yang lain. Oh ya, itu tetamu datang lewat. Oh ya, persilakan maju ke depan. Sebab gurunya akan seronok kalau kita hormat kepada tetamu. Asbab-asbab seperti itu, walaupun dia datang lewat, dikedepankan, walaupun minta orang untuk bagi laluan, tak mengapa. Tapi kalau kita dah biasa dengan guru, apalagi saya disayang sama guru, bagi tepi. Hatta anak gurunya, kecuali kalau dia gurunya nak. Dah lupa, kita punya beberapa masyayikh dulu. Kalau anaknya itu agak nakal sedikit. Anaknya agak nakal. Jadi kalau anaknya guru tu datang lewat duduk belakang, dia tidur ke, dia buat apa, buat hal kat belakang situ. Gurunya pakai jelas gidam, duduk depan situ. Tak boleh buat apa dah. Yang lain kena akur. Sebab tujuannya untuk mendidik. Faham dong? Intinya dengan guru kena hormat, intinya jangan buruk sangka pada guru. Jika ada yang muskil, jangan segan bertanya. Faham dong? Jika melihat hal-hal yang kenapa begini, kenapa begitu? Bertanya, tapi jangan menghukum sebelum mendengar penjelasan daripada gurunya. Faham dong? Hada berkenaan dengan adab majlis ketika bersama dengan gurunya. Wallahu ta'ala a'lam bis-shawab. Al-Fatihah. Rasulullah Muhammad bin Abdullah wa ahli baiti sebagai beradamatan musliman. Imam Nawawi, Syekh As'ad Muhammad Said, Imam Syekh Badruddin
وقتنا شافنا الله درجات الجنة فأنا بسلام من الله صلى الله عليه وسلم والآخرة وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم الفاتحة. وعلى آله وصحبه الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن